Good morning, brothers and sisters. Please kneel for the novena prayer to the Divine Mercy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Eighth-day intention. Today, bring to me the souls who are detained in purgatory, and immerse them in the abyss of my mercy. Let the torrents of my blood cool down their scorching flames. All these souls are greatly loved by me. They are making retribution to my justice. It is in your power to bring them relief. Draw all indulgences from the treasury of my church and offer them on their behalf. Oh, if you only knew the torments they suffer, you would continually offer for them the alms of the Spirit and pay off their debt to my justice. All, most merciful Jesus, you yourself have said that you desire mercy. So I bring into the abode of your most compassionate heart the souls in purgatory, souls who are very dear to you, and yet who must make retribution to your justice. May the streams of blood and water which gushed forth from your heart put out the flames of purgatory, that there too the power of your mercy may be celebrated. Eternal Father, turn your merciful gaze upon the souls suffering in purgatory, who are enfolded in the most compassionate heart of Jesus. I beg you, by the sorrowful passion of Jesus your Son, and by all the bitterness with which his most sacred soul was flooded, manifest your mercy to the souls who are under your just scrutiny. Look upon them in no other way than through the wounds of Jesus, your dearly beloved Son, for we firmly believe that there is no limit to your goodness and compassion. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of the dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion. mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the blood,
the body and blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful Have passion, mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole for world. the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Saint Faustina's praises of the Divine Mercy responds, I trust in you. Trust in you. Divine Mercy gushing forth from the bosom of the Father. I trust in you. Divine Mercy, greatest attribute of God. I trust in you. Divine Mercy, incomprehensible mystery. I trust in you. Divine Mercy, fountain gushing forth from the mystery of the most blessed Trinity. I trust in you. Divine Mercy, unfathomed by any intellect, human or angelic. I trust in you. Divine Mercy, from which wells forth all life and happiness. I trust in you. Divine Mercy, better than
than the heavens. I trust in you. Divine mercy, source of miracles and wonders. I trust in you. Divine mercy, encompassing the whole universe. I trust in you. Divine mercy, descending to earth in the passion of the incarnate Word. I trust in you. Divine mercy, which flowed out from the open wound of the heart of Jesus. I trust in you. Divine mercy, enclosed in the heart of Jesus for us and especially for sinners. I trust in you. Divine mercy, unfathomed in the institution of the sacred host. I trust in you. Divine mercy in the founding of Holy Church. I trust in you. Divine mercy in the sacrament of holy baptism. I trust in you. Divine mercy in our justification through Jesus Christ. I trust in you. Divine mercy accompanying us through our whole life. I trust in you. Divine mercy embracing us especially at the hour of death. I trust in you. Divine mercy endowing us with immortal life. I trust in you. Divine mercy accompanying us every moment of our life. I trust in you. Divine mercy shielding us from the fire of hell. I trust in you. Divine mercy in the conversion of hardened sinners. I trust in you. Divine mercy, astonishment for angels incomprehensible to saints. I trust in you. Divine mercy, unfathomed in all the mysteries of God. I trust in you. Divine mercy, lifting us out of every misery. I trust in you. Divine mercy, source of our happiness and joy. I trust in you. Divine mercy in calling us forth from nothingness to existence. I trust in you. Divine mercy embracing all the works of His hands. I trust in you. Divine mercy, crown of all of God's handiwork. I trust in you. Divine mercy in which we are all immersed. I trust in you. Divine mercy, sweet relief for anguished hearts. I trust in you. Divine mercy, only hope for despairing souls. I trust in you. Divine mercy, repose of hearts, peace amidst fear. I trust in you. Divine mercy, delight and ecstasy of holy souls. I trust in you. Divine mercy, inspiring hope against all hope. I trust in you. Prayer for the grace to be merciful to others. O most Holy Trinity, as many times as I breathe, as many times as my heart beats, as many times as my blood pulsates through my body, so many thousand times do I want to glorify your mercy. I want to be completely transformed into your mercy and to be your living reflection, O Lord. May the greatest of all divine attributes, that of your unfathomable mercy, pass through my heart and soul to my neighbor. Help me, O Lord, that my eyes may be merciful, so that I may never suspect or judge from appearances, but look for what is beautiful in my neighbor's soul and come to their rescue. Help me, O Lord, that my ears may be merciful, so that I may give heed to my neighbor's needs and not be indifferent to their pains and moaning. Help me, O Lord, that my tongue may be merciful, so that I should never speak negatively of my neighbor, but have a word of comfort and forgiveness for all. Help me, O Lord, that my hands may be merciful and filled with good deeds, so that I may do only good to my neighbor and take upon myself the more difficult and toilsome tasks. Help me that my feet may be merciful, so that I may hurry to assist my neighbor, overcoming my own fatigue and weariness. My true rest is in the service of my neighbor. Help me, O Lord, that my heart may be merciful, so that I myself may feel all the sufferings of my neighbor. I will refuse my heart to no one. I will be sincere even with those who I know will abuse my kindness, and I will lock myself up in the most merciful heart of Jesus. I will bear my own sufferings in silence. May your mercy, O Lord, rest upon me. You yourself command me to exercise the 3 degrees of mercy. The first, the act of mercy of whatever kind.
The second, the word of mercy. If I cannot carry out a work of mercy, I will assist by my words. The third, prayer. If I cannot show mercy by deeds or words, I can always do so by prayer. My prayer reaches out even there where I cannot reach out physically. O my Jesus, transform me into yourself, for you can do all things. Amen. Prayer of entrustment to the divine mercy. O Lord, our God, we place all our trust in you. Because you are mercy itself, we repent of our sins and turn to you for mercy. We trust you to provide for our every need according to your will. Help us to forgive others as you forgive us. We promise to be merciful by our deeds, words, and prayers. Though we have fears because of human weakness, we rely on your infinite goodness and mercy. We entrust to your mercy, our very lives, our present situation, and our uncertain future. We entrust to you the future of our planet, our church, our nations, our families, and all our needs. With loud cries, we implore your mercy on us and the world. Look upon us, created in your image and likeness. Form us in the heart of Mary by the power of the Holy Spirit into living images of mercy. May all come to know the depth of your mercy and sing the praises of your mercy forever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, initas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing paginit kan kinaaban, uli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkana sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama, sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Taliwat, Diyos, maray na aga po mga tugang. Ngunyan, Biyernes, Oktaba, kan pagkabuhay liwat. Isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of the most Sacred Heart of Jesus. Dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Pasasalamat man ni Sabrina Santillan, Cherry Ann Ante, for the birthday of Sinaida Achacon, dulot ni Rose Mihila, for the gift of life, birthday of Sinaida Achacon. Pasasalamat, prayer for Irene Palmes and J.R. Moratin's birthday, dulot ni Irene Palmes, sa espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara, and family, sa espesyal na kahagadan for my trainings 85th birthday, dulot ni Marisa M. De La Cruz, prayer for healing and to pass the immigration interview, dulot kan sarong anonymous, sa espesyal na kahagadan man, dulot ni Jefferson Ryan Lee, Princess Barnuevo, Rosa Tang Lee, Joaquin Lee, Judy Remelin Lee. Sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Bernardo, Pedro Bernardo Jr., Gregorio and Maria, dulot kan Domo family, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family, sa kalag ni Pedro and Severina, Rey Nazaret and Flor de Lisa, and sa Rey Nazaret and Flor de Lisa, dulot kan Abion and Donato family, sa gabos na kalag, dulot ni Ana B. de la Paz, sa kalag ni Shirley and Melesio, sa kalag ni Shirley and Melesio Jr., Brandon Joseph Barnes, and Roland Bendon, dulot ni kang Asopardo Cantara family, sa gabos na kalag, dulot ni Sabrina Santillan, sa kalag ni Constancio, dulot ni Norma Rialosa, sa kalag ni Lourdes and sa gabos na kalag, dulot kan Quiñones family, sa kalag ni Nestor, dulot ni Emmy Ribaya and children, sa kalag ni Celestino, dulot ni Irene Palmes, sa kalag ni Aldren, dulot ni Ronaline Villaranda and family. Banwaanin Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan, an pagkamuot kan Dios, an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta an sa tuya mga kasalan tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tuong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O Diyos na makakamhan sa gudpaman, na nagwaras kan sakramento Pascual sa tipan nin pakipag-ulian kan katawuhan, tugutan mo an sa mong mga puso na arugon mi sa gibo, an sineselebrar mi sa pagpahayag nin pagtubod. Uli ki Jesucristong kagurang na niya mo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin naghahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturgia kan tataramon. Hemateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa, ginuno sa mga gibukan mga apostoles. Mantang si Pedro asin si Juan, nagtataram sa banwaan, nag-arabot an mga padi, an kapitan kan mga gwardya sa simbahan, asin an mga sadusiyo. Aranggot, huli ta sinda nagtutukdo sa banwaan, asin nagpapahayag na an pagkabuhay nin mga gadan nangyari kay Jesus. Dinakop sinda asin huli tabanggina, ilinaog sinda sa bilangguan, sagkod sa masunod na aldaw. Kadakol ang mga nakadangog kan tataramon, nagtubod. Ang bilang kan mga lalaki nakaabot sa 5,000. Kan masunod na aldaw, nagtiripon sa Jerusalem, ang mga puonin banwaan, mga senador asin eskriba, kaiba ang puonin kapadian na si Anas, kaiba man si Caifas, Juan Alejandro, asin gabos na kaayon sa pamilya, kan mga puonin kapadian. Pinaatubang si Pedro asin si Juan, asin hinapot. Sa kiisay nakapangyarihan o sa kiisay nangaran ginibo nindo iyan, si Pedro pano nin Espiritu Santo nagsimbag. Mga puonin banwaan asin mga kamagurangan. Kung kami ngunyan hinahapot nindo dapit sa karahayan na ginibo mi sa taong ining lupog. Sa pagsiyasat kung paano narahay ang lalaking ini, dapat maaraman nindo gabos asin nin bilog na Israel na siya na umayan sa kapangyarihan kan ngaran ni Jesucristo na taga Nazaret, na sa indong ipinako sa krus, asin binuhay liwat ng Diyos sa kagadanan, sa bagsikan sa iyang ngaran,
Uya ang lalaking ini, maray sa atubang nindo. Si Jesus, iyo ang gapo na pinaghabuan kan mga paratugdok, asin siya naging sarigan na gapo. Ang kaligtasan daina sa iba, sa irarom nin langit, dayang ibang ngaran na itinaunan Diyos na makakapagligtas sa to, tanganing kita makaligtas. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Taan sa iyang pagkahirak, nagdadanay sagpud paman. Ang Ang gapo, harong nin Israel magsabi, ang sa iyang pagkahirak, nagdadanay sagpud paman. ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging patugmadan na gapo. Gibo ininin kagurangnan, makangangalas na paghilngon. Inian aldaw na ginibunin kagurangnan, sa tuyang ipagrukyaw, asin ipagugma. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Tawan sa mo kagurangnan ang katiwasayan asin kauswagan. Paladan an madigdi sa ngaranin kagurangnan. Inuumaw mi ikapuon sa imong simbahan. Ang kagurangnan iyo ang Diyos. Siya ang nagtao sa tunin kaliwanagan. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Giraray si Jesus nagpahiling sa mga disipulos duman sa baybayon kan danaw nin Tiberias. Nangyari siring kaini nagkakatiripon si Simon Pedro, si Tomas na inaapod kambal, si Natanael na taga Cana kan Galilea, ang duwang aki ni Zebedeo, asin duwa pang disipulos. Si Pedro nagsabi sa inda, ako maninira, nagsimbag sinda, maibaman kami sa imo. Nag-iba sinda sa sakayan, alagad kan bangging ito, dai sinda nakadakop. Pagbanaag kan kaagahan, si Jesus nagpahiling sa baybayon. Alagad daiman siya namidbidan kan mga disipulos. Hinapot sinda ni Jesus, mga katuod, igwa na kamo nin sira, nagsimbag sinda, dai lamang. Nagsabi sa inda, ihulog nindo, anhikot sa tuo kan sakayan, asin makakadakop kamo. Ihinulog asin haros dai na ninda maguyod, anhikot, huli sa kadakol ng mga sira. Ang disipulong padangat ni Jesus, nagsabi ki Pedro, an kagurangnan iyan. Pakadangog na iyo ito an kagurangnan, si Simon Pedro nagbado, huli ta siya uba, asin luminampaw sa tubig. Ang ibang mga disipulos nagdoong guyod anhikot na pano nin mga sira. Harani na sinda sa baybayon, may sanggatos na metros na sana. Pakahawas ninda sa daga, na iling na igwanang kalayo, may inaasal ng sira. Asin tinapay, si Jesus nagsabi, dara kamo digdi nin nagkapirang sira na bago nindong madakop. Si Simon Pedro nagbalik sa sakayan, ginuyod sa baybayon anhikot na pano nin kadakol na sira.
sanggatos 50 may tulo, minsan siring kadakol, dai nagisi an hikot. Si Jesus nagsabi sa inda, madya kamo, mamahaw. Mayo nin na disipulo, nin nagnahas na maghapot sisay ka, aram nindang padagos na siya iyo an kagurangnan. Si Jesus nagrani, kinua ang tinapay asin itinao sa inda, siring man ang sira. Ini ang ikatulong pagpailing ni Jesus sa mga disipulos, pakatapos na siya nabuhay liwat sa mga gadan. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Nagkapirang mga disipulo aniyaon duman sa sakayan, nakasabay ni Simon Pedro. Alakad kang nagpahiling si Jesus duman sa baybayon, sabi nga ni digi sa istorya, dai maninda na-recognize ang kagurangnan. Dai maninda namidbidan. Alagad kan sinabihan sindang ituntunan ikot. And then after a while, nakadakop sindang dakol na sira. Ang disipulong padangat ni Jesus na si Juan, iyo ang nakamidbid. As in, hininghingan niya si Pedro, ang kagurangnan iyan. Siya ang nakarecognize kay Jesus duman sa baybayon. Ang hapot, natata siya sana ang nakarecognize. Gabos maninda midbid si Jesus. Gabos maninda dati kaiba-iba for a long time bago man siya nagadan. Pero natata si Juan ang nakarecognize tulos sa iya. Sabi po kan mga paraadal kan Biblia, lalong-lalo na kaya duman sa sinurat ni San Lucas sa iyang ebanghelyo, na sa gabos da apong mga apostol kan kagurangnan, si Juan an saro sa pinakabanal, pinakamapakumbaba, asin pinaka may malinig na puso. Kaya nga ni espesyalon ang relasyon niya kay Jesus, pigaapon siyang padangat na disipulo. Ninulita sa gabos ng mga disipulong ini, si Juan daan may pinakamalinig na puso. Deta po malingawan, anibang mga disipulo kan kagurangnan, anibang ani, mga parakasala. Araw mga halimbawa kay Mateo, dati siyang parasingil din buhis. Sa madaling sabi, naimbulto mga sa kanenot sa korupsyon. Asin aniba pa mga disipulo, alagad si Juan, gani malinigon ang sa iyang track record. Siya ang may pinakamalinig na puso. Asin sabi po kan mga Bible scholars, iyo na po itong pinakarason kung natata siya ang nakamidbid tulos kay Jesus, ninuli sa kalinigan kan sa iyang puso. Kung babalikan tabaga po itong sinabi kan Beatitudes, blessed are the pure of heart, for they shall see God. Ang mga tao na pong may malinig na puso, iyo ang mga tawong nakakailing kang presensya kan Diyos sa buhay ta. Mga tugang, ang kasalan, iyo po ang numero 1 nagiging kaulangan sa mga bagay na manunugod sa Diyos. Pagyaon ang kasalan pirmi sa satuya o pag nagiging uripon ang tao, kan kasalan, iyo ini ang nakakabuta sa mga tao. Nabubuta kita manunugod sa katanosan, nabubuta kita manunugod sa karahayan, pagkamuot, asin kabanalan. Kaya iyo inian magayon na imbitasyon sa sato kan Santo Ebanghelyo na kita danay na makilaban sa kasalan, tanganing magkaigwamanin malinig na puso. Asin sa sa paagi kan malinig na puso, madidiskubre taman ang presensya kan Diyos sa buhay ta. Mga tugang, igwang very unique na paagi si Juan na ipaabot sa sato ining pangapudan kan kagurangnan na kita magtalikod sa kasalan, na mag-break away kita digdi sa slavery, the slavery to sin. May sarong very small detail na sinambit digdi sa binasang ebanghelyo na
daiman kaipuan sambiton, pero sinambit, nabot sabihon, importante. Sabi digdi, kang hininghingan ni Juan si Pedro, na itong lalaki duman sa baybayon, iyuan kagurangnan. Nasibot si Pedro, ninulita, nagbado siya, ninulita siya huba. Binanggitan sa istorya na kung hindi sa enot na paghiling, gani baga very insignificant small detail na dahil makaipuan sambiton sa istorya, pero sinambit ni Juan na si Pedro nasibot na nagbado, ninulita siya huba bago siya luminampaw tanganing sa baton an kagurangnan. Mga tugang, anoan, ito daas sarong simbolismo, itong pagkataranta ni Pedro na magbado, ninulita na supog siya, na maghampang sa iyang kagurangnan na siya uba. Kung babalikan tabuka po ang libro kan Genesis, narurumduman nindo kang nahulog sa pagkakasala, si Adan kasi Eva, pigahanap sinda kan Diyos, pero nagtatago sinda, ninulita sinda huba. Dati, daing isyu na sinda huba, daing malisya, daing sinda nakakamati nin ano man na malisya, pero kang nahulog sinda sa pagkakasala, duman nagkaigwanan nin imalisya sa pagmati ni Eva asin ni Adan. Mga tugang, most probably duman sa sakayan, kadaklang kayo sinda huba, bako man baka makangalasan sa mga parasira na daing bado, ninulita, naglalangoy ka, nasa pagsira. Alagad, itong sinabi ni Juan sa Ebanghelyong binasa na si Pedro nagbado, but sabon nasupog siya mag-atubang sa kagurangnan, sarong simbolismo kan sa iyang pagkakasala. Ninulita, pinagnigaran niya sa iyang kagurangnan sa 3 beses. Mga tugang, kada bes nag-atindir po kamong Santa Misa, pinupunan tabaga po ang selebrasyon kan Misa sa penitential rite. Nagpapangadji kita kan pagsulsol, paghagad nin tawad sa mga kasalanta. Mga tugang, inisarong pagpagirumdum sa sato na ang katalingkasan sa kasalan, sarong importantiho na bagay sa buhay ta. Ninulita, ang kasalan, sabi ko nga ni Kasubago, iyo ang nagiging dakulang kaulangan sa sato. Sa pagpadagos sa pukan Santa Misa, maghagad kita nintawad sa mahal na Diyos, agadun ta na makaarong kita kihuan na magkaigwanin malinig na puso. Ninulita kung igwa kitang malinig na puso, we will surely recognize the presence of God every day. Not only in the breaking of the bread during the Mass, but in every breaking heart of poor people around us. Sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sa kuasinan sa indong atang, akuon man kan Diyos na makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan kaugaying gibuhang bulano sa mo, an panugang hunglonan nin mga atang kan Paskwa. Tanganing makabalyo kami hali sa mga kinabanon na pagkaara, pasiring sa langit noon na kamauotan,
uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran, uli ki Kristo na samong Paskwa idinulot na sakripisyo. Uli sa iya namumundag ang mga aki nin liwanag para sa buhay na daing kasagkoran, asin nabuksan ang mga atriyo kan kalangitan, kan langit no nakahadian sa mga maimbod. Uli ta tinubos ang samuyang kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay na liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati ngani man ang mga langit no na bertudes, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Husana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad ang banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, hulikan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramo na itinukdo, itinugon kan kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit.
An samong kakanon sa arualdaw, itaom mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, tiring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imoan kahadaan asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, are paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon manlugod kita kanahawak asin kandugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, padagos mong bantayan ang mga linigtas mo sa kabanalan. Tanganing ang mga tinubos sa pasyon kan sa imong aki, mag-ugma sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magnanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.